Elfie mizo love story bung nina. Elfie bau nu ni liam ta chung chuan in thiam lo na hlerin ka khata. Kan zonga lo mutu an ma na ti ami kan zo kwal vel po in mutu an thei ta si lo. Kai chuan a thi ka ringa. A chak ber fo ni awangin. A chung te bula chu tiang soi chu ka du lova. Anin thiam thei le to ngai do si lo. Apoi ngot mai enge mo ka ti ta khile athia ni chuan ka thiam lo ani ka thiam lo chiawa ani ani chu khoya tak omang mo ani thumnia chuan Elfie ruang chu kan muta a engtia thinge hriat ani lo ataksa a cheto hle a mel mu tlak om to lo bok omna tur hrelo in nga na tur thian le chung kwa nei to miu silwa a thi chan chu ama du thu ngeya in ti hlum ani ti bak chu soi thiam chi ani lo in dem reng in ani chu kan thla liam ta ni Elf chu thamong takin chor ram sela ka wa han ti em atan khovel hi damring na klak ani lo te po ani ange ma se engwang kher nge niang ka mangaya atan ka omreng fo thin khani sia min pom ve mai sela hetiang boro khi kan thleng lo turania lomte ne ga in biak na thian Elfie hi kai chuan khonga in soizom su Elf ti ming hi soi to lawang enge sot na om chuang a om ve to lo nia soi to lawang ma se ka leinat ngot mai anon kha ha thak thin lutuga han nem le tan pui viau dan wang sei sia ke chu a hoi sen tok lawa ka ngai kan nun hi kan sual ve tak mek me ngai lo kan hausa emo kan ri thei emo kan chan to ka lung oi le kan phu tok tur ngai to hi kan ngai ven tur ani a Elf zong a boi thak thin em ani nia sei to lawang a thi nuwa tha po liam le to hi Elf tan chuan a sung to na kha atana khovel om chuna ni miau mai sia ka hun kal to ka ngai to let fawa baidon le in nga na nei to lova in hriat chang ka nei te hian in hnem na tur ka zonga kanat em lai po in ka baidon na chuan min ne ka phal ngai lo ka thian nu Elfinun nge atang po in thil tam tak ka zir chuaka ka mi hring pui te hian heng nat na le hre om na te hi an lo tong ve thin ani ti ka hria baidon ngoi chang om ma se ka hne the ni ti hi mi te hian hre ve se ka ti a ka thei anga tam social media hetiang lam hoi hi ka the dar ta thina mi ho sa tak chung ko atanga chor chuak ka ni big lova ka pa in min bo ro san to a u nau pian pui ka nei lova ka nu nen chau kan cheng to ani kan khosak chu pani chau kan ni awangin a har salu tuk lova kan e atlema ka pa pension hlo chau po in min la chom zo hle ani tlangwar hri sel lo tak mai le tengneng tak mai kani a kalunga that lo wangin tha le thut ching kani a na ka thok lei theilawa then le rol zinga po a hnuk khoi pol kani tareng mai ani kanu chuan min hmanga in min enkol thiam em maya khovela no ro pui berani akum upato ma se katan anun le a hun pum hlana ke ang fatlak tlai lo lutuk min nei hero achang chon ka zaka kain thlarong thin kanuna mi poimo berber te zinga ka thian thatak mai lomte a hi katan chon vantir ko ani ringot kadin hmuna hre thiamin kanatna temin enkola kariru zongzonga ka komle ka hnai ber pakhatani khovela thian thaberani ka thuruk zongzong ka hrila ka vaizong le kariru ti ha zong te ka hrila anin in hong takin min lo ngai thak sak thin he khovela hian lo piang ve lawng ti ka hlau ngot mai hun chu aliam duak doka ka thu zia le mi te fuina na ka article zia te chu chiar tu an lo tam ve ta hle maya mi mal ta kamin ron tu le min fak tu po ka tong ve ta nol mai hun ka seng nem lem lova
hun ol ka nei changa ka ziak ani lo chuan zianan hun bituk chin po ka nei ngai meu lo aron lang masa piang ka ziak topa mi te ta na mal som na le mi te ta na thuron thatak ani theinan ka tong traya pathian in ka dilna min ti hlo tin sak te po ani ang ka phu lo fak na le ka thu zia tha tia lo in mu chuak le baidon na la ka ta lo chu le te po anom ve ta nual mai ka tum tak po ani renga ka lom tak zet zet ani zan khat chu mai chetlai rol pakhat Caroline in ti hian min ron bia angai zong ne na anin kar thu chiat awanga aril runat na te chu min ron hril ta vek maya ka thei anga ka lo nema ka lo hril ve na te chu lom thu soin mi a ko ngai ta hle maya zantin kanin ko ma kan thuruk te le kan chung kunun thlengin in po takin kanin kom chho ta zela huna lo roya kan lo in ngai ta em maya zana kanin biak lo chuan kim lo riwin kanin hritlat thin kan omna hmun a in hlata phone kal tlang chawin kanin bethe ni ma se kai ngei po chu azuna wain ama chuan kain ngathui ta hle maya ani chuan kadin hmun hre thiamin min kom thiam em mai ani ka tong ta chu kalom em mai ni ama khop in mu thei lo ma ela ka ngai em tho mai athalak ka ena ka in nem ve a o ka hretin ka hlim em ma zantin a o hret ka du ani mel tak mu lo mai che zuna hian alo wai thei view zong ani hi ka hret ve chun chu mi anin ngai zon hian anin ngai zong mai me nia anin ko breng kher ngai lo in du hlema se in mangai view ma se anin then le tho thin ti chau hi ani in ngai zong tam tak po an ni renga ma se ani Caroline chuan heti hian men hril thina kanin duwa kanin ngai zong ani chuan kanin mangai turania kanin mangai tak tak ani chuan kanin then thei to lawang thina chau lo chuan mangai na dik tak chu a then thei ngai lo tile in ngai zong te kanin then le thin chan chu kanin mangai tak tak lo wang le in then le mai tura in ngai zong emo kan ni hi kanin ti thina hei wang hian along kanin ngai zon nu po kanin then le thin in hre chiang lo ma ela kanin ngai zon nuwa kanin hre chiang anga thil tha le thalo te kan soi du nanga kanin foi ton turania eng ang din huna bo dingila kanin mangai tak tak ani chuan kanin dom tonin kanin puiton turani sumle pai wanga du che kani lova idin mun chiat le re thaya wanga mangai che kani heklo ini na chu eng po lo ni se ka mangai che ani ti in hei wang hian ani Caroline chu ka du em mai ni bung ni na zo le ta